За победу в финале высшей лиги! Татарстан президенты егетлерге рахметин жеткире, команда капитаны исе Рустам Миңнехановка чемпион медалин топшыра. Татарстан КВН бу жеңүүнө 26 жыл күттү. Это свершилось. Я считаю, что это очень знаковое событие. Это показывает интеллект, уровень интеллекта и вообще нашей республики, отношение нашей республики к этому движению. Наша команда. Біздің команда республика абыройын көтерді, һәм Татарстан шираттағы тапқыр лидер болуын дәлелледі. Татарстан в очередной раз доказал, что он лидер и что Татарстан это хай-тек. 2008 жылда ұйышқан команда 2019-да президент Кивиннің алғаш танылу ола. Юғары білім, нішке юмор һәм актив иштимағы тұрмыш оларға тағын да олға өсерге һәм иң юғары бүлекке ерішерге ярдәм итә. Специально для игры вы побрились на лысо. Ну, приходится обычно это делать. А в команде не смеялись? Ну, иногда смеются. Я тоже посмеялся. Ну, кому, если не вам, это делать. Президент та кунакта да шаярусыз булмый. Максим Яценко, сахнеде Дмитрий Нагиев. Шуңа образға кремдеп шешлерсіз қолған. Мне всегда приходилось бриться на лысо. Кемне генә уйнасам да, гел шешне олдырырға тұры келе. Бу елсы әйттім, егетлер, бұлай болмай, жиңу еласақ, барыбызда шешен алдырашақ. Яңа елдан соң бүтін команда пляж болайынды қазір. Ул сәхнеге генә қарағанда бик жиңел тойыла. Бу бик ауыр эш. Біз бик сүйінәбіз, бик шатланабыз, біз булдырабыз. Татнефть Йомақ командасы шықса, біз дір сілкітебіз. Жырлар білен, бюлер білен, мәзәкілер білен. Югары лига чемпионларының жеңулі шығышларын 1 ғынвар күнді қорап болашақ, әларының Татарстанға олып қойтқан бүлекләрі қадырлеп сақлансын үшін Татарстан президенті КВН Харакаты музейін болдырға тәқтім етті. Ойгіл Бәдірдинова, Ренат Сафин, Яңағы Сыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.